Battu bene. Ya. Segini. Ini, Pak, pantanya pasar apa namanya sini? Kalukuang. Ya? Pasar Kalukuang. Kalukuang di, sono di? Iya. Makasih.